Tere, minu nimi on Katrin Aedma. Ma olen koolitaja ja kirjanik, suhtlemiskoolitaja, motivatsioonikoolitaja ja ma ei õpeta mitte ainult seda, kuidas suhelda enda ja teistega, meeskonnatööd teha paremini või saada ühiskonnas paremini hakkama, vaid ma pööran väga palju tähelepanu sellele, et inimene iseenda sees saaks mitme minaga kenasti hakkama. Ja otsustasin teha sellise väikse minikoolituste sarja, kus ma räägin elurõõmust. Ehk siis täna ongi elurõõmu esimene koolitus ja ma annaksin teile 3 nippi, mis aitavad teil kindlasti palju paremini toime tulla igapäevase pingega. Oled sa valmis mind kuulama? Need 3 nippi, millest ma täna tahan rääkida, on esiteks füüsiline aktiivsus, teiseks tahan ma rääkida sellest, kuidas kehahoiak meid mõjutab, meie meeleolu, ja kolmandaks tahan ma rääkida sellest, kuidas leida üles hingekodu ja olla siin ja praegu. Nii et need 3 teemat oleksid meil täna ja annan teile väiksed lihtsad nipid. Nüüd rääkides füüsilisest aktiivsusest, siis esimene oluline punkt pingega toimetulekuks ongi füüsiline aktiivsus. See tähendab, et ei tule minna mitte kõvasti trenni vihtuma iga päev, vaid teadlased on juba ammu selgeks teinud, et juba 30 minutit aktiivset liigutamist päevas aitab väga palju stressi vastu, leevendab stressisümptomeid ja aitab depressiooni vastu. Ainult 30 minutit kiirkõndi päevas ja oled juba palju rõõmsam ja palju tervem. Füüsilise aktiivsusega on alati niimoodi, et iga inimene peaks leidma endale sobiva füüsilise aktiivse tegevuse. On see siis tantsimine, on see siis suusatamine, on see ujumine. Tähtis on see, et see füüsiline aktiivsus koosneks kindlasti nii aeroobsest kui ka mitte aeroobsest treeningust. Aeroobne treening ongi siis näiteks jooksmine, kiirkõnd, ujumine, see, kus me ikka korralikult hingame. Ehk siis üks nälg, mis meie kehal on alati üks hapniku nälg. Ja väga tihti me selle peale hoopis sööme, kui tunneme nälga, selle asemel, et hingata, lihtsalt anda hapnikku oma kehale. Nüüd füüsilise aktiivsuse puhul mõtle siis endale välja, et mis on see sinu lemmiktegevus. Sa võid teha endale näiteks 8 harjutusest tablasüsteemi, ehk siis tablaharjutuste põhimõte on selles, et sa peaksid vaheldumisi 8 harjutust tegema ja puhkama. 20 sekundit on harjutus ja 10 sekundit puhkus. 20 sekundit järgmine harjutus, 10 sekundit puhkus. Ja niimoodi 8 erinevat harjutust. Kiirkõnnis mine tööle näiteks, tule töölt tagasi, et leia endale see füüsiline tegevus, mis sind rõõmustab, just sinu keha rõõmustab ja usu mind, väga paljud mured lahenevad. Ja kui sul on võimalik käia metsas, looduse keskel, pargis, siis kindlasti kasuta seda võimalust. Tähtis on järjepidevus. Järjepidevus see tähendab, et täna otsustasid, et hakkad käima kiirkõndi, hakkad käima jalgsi tööl ja olenemata ilmast, olgu siis vihm, lumi või sadaku või pustnuge, sa raudselt lähed ikkagi tööle jalgsi. Et harjuta sisse selline füüsiline aktiivsus endale. Teiseks nipiks on kehahoiak. Aja selg sirgu, kohe praegu, aja selg sirgu ja istu rind ette, kõht sisse. Kui sa tõused püsti ja kõnnid, siis kujuta ette, et sa kõndides, et miski tõmbab siit ülevalt juustest taeva poole ja sa oled hästi sirge seljaga. Energia hakkab palju paremini inimesel liikuma, kui ta kõnnib sirge seljaga ja on tunduvalt mõnusam enesetunne, koheselt tunned, et saad juurde energiat. Öeldakse niimoodi, et kurvas kehas ei saa olla rõõmus hing ja vastupidi. Kui su hing on kurb, kui sul on mingid mured, mis sind maad ligi litsuvad ja väga-väga häirivad, siis
proovi teadlikult hakata oma kehaga tegelema. Hommikul, kui üles tõused, siis hommikuvõimlemine. Kõige lihtsam. Hästi oluline on see, et õlavööde oleks võimalikult pehme ja mõnus siit, et kael ei oleks pinges, sellepärast et siis toimib vereringe hästi ja meie aju saab hapnikku. Ehk siis kõik, mis harjutused, mis on seotud õlgadega, tee kohe hommikul, tee õlaringid. Õpilane olen ma, istun sirge seljaga. Õpilane olen ma, istun sirge seljaga. Kõik sellised vahvad harjutused, mis õlavöötmele on. Proovi neid teha kohe hommikul vara. Nüüd, kui lähed peegli ette selleks, et hambaid pesta, siis naerata endale ja ütle, ma armastan sind. Sul on nii rõõmus nägu peas. Naerata ja maailm naeratab sulle vastu, öeldakse, eks? Proovi seda teha, sest et abiks on alati see, kui me teadlikult enda kehaga tegelema. Pane tähele seda, et inimesed, kes on kurvad, need vaatavad tavaliselt alla. Isegi panevad käe niimoodi ja vaatavad alla, tavaliselt paremale alla. Neurolingvistikas ehk NLP-s, neurolingvistilises programmeerimises õpetatakse seda, et meie silmaliigutused on nagu lülitid meie ajule ja lülitavad sisse teatud ajuosad, sisse ja välja. Nüüd, kui sa tead seda, et alla vaatamine lülitab sisse meie sisekõne ja me saame seda ära hoida, oma kurba sisekõne, kui me vaatame ülesse, siis proovi teadlikult vaadata ülesse. Proovi lugeda pilvi. Proovi tunda helgeid tundeid ja proovi mitte alla vaadata, kohe teadlikult. Nii et aja selg sirgu ja loe pilvi. Ja kolmandaks asjaks, mis ma tahaks sulle täna rääkida, ja kolmandaks nipiks oleks see, et õpi olema siin ja praegu. Vaata, kui sa oled minevikus, siis sa tunned mineviku valu ju siin ja praegu. Ka loomulikult toredaid asju. Kui sa teadlikult oskad oma fookuse panna headele asjadele ja minevikust selle tugeva hea tunde võtta, mis sul on olnud kunagi või kus sa oled olnud maailma kõige õnnelikum, siis sa võid seda kogu aeg kasutada endale seljatoeks niimoodi, et sa oleksid ka praegult õnnelik. Aga kui sa sealt minevikust võtad kaasa kurbi sündmuseid ja nutad midagi taga, siis sa koged neid täna ja praegu ja olevikus ja need mõjutavad sinu tuju. Nüüd, kui sa lähed tulevikku, siis tulevikuga on täpselt sama asi, et sa lähed tulevikku ja koged neid tundeid praegu siin ja praegu. Nii et mõtle, milliseid tundeid sa soovid siin ja praegu kogeda, nii tulevikust kui minevikust ja vaata, kas ehk oleks mõistlikum olla olevikus siin ja praegu hoida oma mõtted seal, kus on sinu jalad. Pane korraks silmad kinni ja mine enda sisse. Pööra pilk mitte välja, vaid pööra pilk sisse. Ja palun leia sealt ülesse oma keskus, oma hingekodu. Tee nüüd uuesti korraks silmad lahti, ma tahan sulle näidata, kus su hingekodu on. Meie hingekodu on siin. Kui sa ütled, et mina, siis sa paned alati käe hingekodu peale. Ma võtan selle talismani siit eest ära, et sulle näidata, vaata siin on meie hingekodu. Kui sa paned 2 kätt üksteise alla, siis siin 2 käe all on hingekodu. Masseeri seda kohta ja vaata, mis tunne sul on. Kui sul on siin valus, siis tähendab seda, et hing ei ole rõõmus. Midagi peaksid tegema, rõõmustama hinge, armasta ennast. Võta kätte ja mõjuta natukene kloppimisega harknääret. See on väga palju abiks, kui meil on selline ängistus ja kurb tunne. Ja sa võid teha seda ka palju lõbusamalt. Näiteks nii nagu Hong Kong, see on maja otsas. Täiesti rõõmuga võid karjuda, täiest kõrist ja koputada siia hingekoju. Väga hästi aitab ka lihtsalt koha peal kiikumine. Oled tähele pannud võib-olla, et lapsed teevad seda alateadlikult.
kui nad on väikesed ja näiteks peavad esinema kuskil või on vanemate ees seisavad ja millegipärast on häbi ja paha ja tunnevad ennast pinges, siis nad hakkavad kiikuma niimoodi edasi-tagasi. Proovi, kiiguta ise ennast. Nüüd siin ja praegu olemine on äärmiselt mõnus tunne ja hea tunne. Pane korra silmad kinni ja minegi enda sisse. Ja mine sinna hingekoju ja kujuta nüüd ette, et seal hingekodus on üks pisikene tiigikene, kus vesi virvendab vaikselt ja selle vee peal on lootuse lill, vesiroos. See vesiroos vaikselt kiigub koos veega ja keskendu nüüd sellele vesiroosile ja sellele veele, mis seal vaikselt sillerdab. Helesinine vesi ja imeline vesiroos, kellel valge, kellel roosa. Keskendu sellele ja tunne ennast suurepäraselt siin ja praegu. Et need 3 võtet on hästi lihtsad, mis aitavad stressi leevendada. Esiteks oli füüsiline aktiivsus. Kui sa juba täna ei tee trenni, siis palun hakka seda kohe tegema. Mõtle, mis treening on sinu lemmik, mida sa tahad teha, on see siis tabla. Meil ei ole vaja mitte mingisugust jõusaali, meil ei ole vaja kulutada raha ja ütelda, et oi, ma ei saa trenni minna, mul pole aega, mul pole raha. No ütleme siis niimoodi, et müü telekas ja sohva maha, kui sul ei ole aega ja ei ole raha. Kõikidel on 24 tundi ööpäevas ja see, kuidas me seda 24 tundi ööpäevas jagame, see sõltub meie prioriteetidest. Füüsiline aktiivsus peaks kindlasti olema üks prioriteet. Teiseks oli siis meie keha hoiak, pea püsti, vaatad üles, loed pilvi ja selg sirgu, rind ette, kõht sisse ja tunne ennast lihtsalt väga rõõmsana ja mõnusana ja käi hästi reipalt ja vaata, mis see hingekene ütleb, kas ta saab olla kurb või ei saa, kas ta saab olla pinges või ei saa, kui sa oled nii mõnusasti reibas ise ja selline mõnusalt naeratav. Ja 3. oli siis siin ja praegu olemine. Lihtsalt ole siin ja praegu, korja kõik oma mõtted kokku igalt poolt, leia oma hingekodukene, kui vaja, siis koputa. Eks? Ja järgmiseks korraks võta endale palun kõrvale paber ja vildikas. Teeme ühe sellise harjutuse. Ma loodan, et sellest 3 võttest on sul abi ja kohtume varsti peatselt jälle.